Minu nimi on Käti. Ma olen 29-aastane. Ja sa oled abiellus. Ma olen abiellus, ma olen 2 last. Need on lihtsalt sellised kuivad faktid minu kohta. Mõtlesin, et on äkki põnev. Ma käisin sellistes koolides nagu Nõmme põhikool. Kas keegi on siit Nõmme põhikoolist? Ei ole. Siis ma läksin Mustamäel Tallinna 32. keskkool. Keegi on seal koolis käinud? Ei ole. Ja siis ülikooli tulin siia TalTechi. Õppisin soojusenergeetika eriala, magistrit. Magistritase sain siis kätte. Ja siis tööl olen käinud, olen töötanud restoranis teenindajana ja siis nüüd erialaselt töötan sellises firmas nagu Filter ja olen energialahenduste osakonna juht. Ja siis mul on hobid, mulle meeldib sporti teha, joosta, meeldib maratoni joosta. Ma olen vist 6 korda maratoni jooksnud. Ja siis reisida meeldib. Et investeerimine on seal. Investeerimine on ka kirjas ja see on ka väike hobi. Aga see ei ole väga lõbu tegelikult. No vahepeal ikkagi on. Alguses on ta igav, aga siis kui see on nagu see, et sa vaatad, kuidas su raha hakkab kasvama. Ja siis see tekitab hasarti ja tegelikult see on päris hobi isegi võib olla. Aga nüüd ma tahaks teada, kes teie kõik olete, et siis ma tõin natuke nänni ka. Et kui sa ütlete oma nime ja kus koolist te tulete? Joosep Ühe Johannese koolist. Okei, näed, tahaks sükest pastakat ja märkmepaberit. Mis sinu nimi on? Jan. Okei, väga äge. Minu nimi on Saama Ronsoti ja ma käin avatud koolid. Okei. Kõik on erinevatest koolidest praegu? Ma läksin Tallinna Prantsuse Lütseum. Prantsuse Lütseum. Mu vanaema töötab seal Prantsuse Lütseumis, kui lähed sisse, siis see tädi, kes seal nagu on. Üks nendest tädidest on mu vanaema. Lahe. Peaaegu nagu sugulane ju. Mu nimi on Robert ja ma käin Laagrikoolis. Okei. Kus asub see kool? Laagris. Laagrikoolis? Ma kuulsin valesti. Nii, ja siin on... Minu nimi on Peeter ja ma käin Tallinna Reaalkoolis. Oota, mida ma kirjutan? Sa ei peagi midagi kirjutama, lihtsalt see jääb sulle. Et kui kunagi täna tahad midagi kirjutada, siis... Siin on 4. Mina käin ka Reaalkoolist, tema käib ka Reaalkoolist ja tema käib ka Reaalkoolist. Teil on siuke Reaalkooli gäng on siin taga. Nii, aga teie nimed? Mattias, Andreas. Valdo. Mu abikaas on ka Mattias. Tuttavad nimed. Mind teie saite? Järgmine siis. Nii. Sa lähed esimese klassi või? Kui vana sa oled? 7. Nii väike. Nii tubli, et sa tulid taha. Nii, tüdrukad. Minu nimi on Selena, ma käin Tallinna Saksa gümnaasiumis. Ja sul sa ei saa selle gümnaasiumist? Minu nimi on Kalt ja ma olen Kinnuskoolis. Kinnuskoolis, see on seal Peetri känkis. Nii, ja sinu nimi? Hanna. Hanna, ja kus koolis sa käid? Sisemise klassi Tallinna gümnaasiumis. Mu ema töötab Peetris ja Saksa gümnaasiumis. Okei, see on äge. Aga tore, et sa Laagrisse tulid. Võite Nii, ja sinu nimi? Karola ja ma käin Tallinna asja maha võtta. Mis klassis sa käid? 3. Lähed 4. Lähed 4. Sama siin. Nii. Ma hakkan teises klassis käima. Väga hea. Teine klass ei ole enam esimene. Ma lähen 4. Vaatame, mis ma veel teile panin siia. Ma mõtlesin, ma räägin, et miks ma tulin. Teie nagu eesmärk on vist täna Laagris aru saada, kes on insener ja mis on energeetika ja miks ma selle eriala valisin. Et ma ei sündinud ma ei lõpetanud kooli ja ei mõelnud, et kindlasti tahaks saada soojusenergeetikuks, et ma ei teadnud isegi, kes see on. Aga mulle meeldisid reaalained, ma olin tugev matemaatikas ja keemias ja siis mulle meeldis Tallinnas elamine ja siis kuidagi valisin natuke selle ülikooli, mis siin on. Ja lihtsalt vaatasin, et oleks eriala, mida oleks nagu hiljem ka vaja. Et oleks jätkusuutlik. Et sooja on meil alati vaja, on ju. Et ükskõik, kas maailmas on sõda või on mingi majandusraskused, toad peavad soojad olema ja suvel peavad jahedad olema, nii et seda eriala nagu otsa ei saa ilmselt kunagi.
Ja siis hästi lihtne oli ülikooli sisse saada, et hästi vähe konkurentsi oli. Et kui te näiteks lähete psühholoogiat tahate õppida, siis ma ei tea, seal oli vist mingi mitukümmend inimest kandideeris ühele kohale. Ehk siis näiteks 20 inimese seast valitakse üks õppima. Siin oli nagu vastupidi, et kohti oli hästi palju, aga need, kes õppima tahtsid tulla, oli hästi vähe, siis sisse saada oli hästi lihtne. Natuke pilte ülikoolist, et ülikoolist käia on üliäge. Kas te teate, kes siin on üleval? See? Jerzy Kaljulaid. Jaa. Siis kui ta oli president, siis ma sain seal Roosiaias käia. Siis, mis te arvate, mis siin toimub? Mingi muda siin. Muda jooks mingi. Ja, et need, kes ülikoolis käivad, suvel toimub siis selline üritus nagu üliõpilaste suvemängud. See on siis selline nagu kõik ülikoolid üle Eesti saavad kokku. Kõik TalTech, Tartu, Tallinna ülikool, Maaülikool, no kõik ülikoolid. Käärikul toimub ja siis toimuvad sellised sportmängud ja siis ülikoolid võistlevad omavahel. Aga see on rohkem nagu selline lõbus üritus, mitte nii väga nagu, et pean võitma kindlasti. Siis üks ala on mudajooks. Ja kui sa lõpetad, siis sa näed selline välja. Et see on üliäge. Üliäge. Ma käisin seal vist 3 aastat järjest. Ja siis siin ma käisin kuskil ekskursioonil. Ilmselt see oli kuskil Narva elektrijaamas. Seal pidi kiivrid kandma. Ja seal all ma siis lõpetasin ülikooli. Siis ma leidsin ülikoolist endale abikaasa ja siis sain abielluda niimoodi, et me saime siin pildistamas isegi käia. Et see, ma ei tea, kas te tunnete ära, mis koht see on? See on kuskil siin läheduses. Jaa, siin... Tunnen neid majad ära. Kuskil siin läheduses. See on vist rohkem seal poolegi. Aga jah, see sisehoogu, jah. Seal, kuna me tutvusime koolis, siis oli nagu äge pilti teha niimoodi. Ma ei tea, kas te siin ka olete käinud? See on ka siin ülikoolis tehtud. Vau! See on üks suur labor, mis on seal 6. korpuses. Siin on niisugune koostootmisjaama mudel vist oli. Et seal saime ka pilti teha. Siis ma mõtlesin, et ma näitan teile... Ma kõigepealt enne võib-olla räägin, mida ma iga päev teen, et mis te arvate, mis asi see võib olla? Mudel. Ma tahan näha. Ma saadan selle ringi käima, aga mis te arvate, mis siit välja võiks tulla? Kütus? Ei. Kütus läheb sisse, aga välja tuleb, vesi on peaaegu õige, vesi läheb ka sisse. Välja tuleb mingi soojus. Ja, aga huvitav, mis kujul ta tuleb. Mis siis juhtub, kui sa paned selle vee, nagu tünni paned täiesti vett ja siis gaasiga põletad seda, mis veega juhtub? Aurustub ja läheb üles. Ja siis ongi nii, et siit otsast, siin ei ole küll, siit pealt on üks ots välja, siit tuleb auru ja siis läheb kuskile tehasesse. Et te võite seda vaadata, ringi saate. Siis see on niisugune väike mudel, et tegelikult siin on kirjas ka vist, et see on 60 korda väiksem, kui ta päriselt välja näeb. 6. Et see on ikka väike mudel. Kõik möödud kirjutanud korda väiksem. Siis on Nii. Ja siis ma näitan ühte teist asja, mis te arvate, mis asi see võib olla? Generaator võib olla. Generaator. Mis siin on mingid 4 sellist ava? Siis. Mis sinna võiks minna? Kas sinna lähebki see aur? Võib minna aur, jah. Vesi. Võib minna vesi ka. Te ilmselt ei tea, mis see on selline väga spetsiifiline seade soojusenergeetikas, aga selle nimi on soojusvaheti. Et see on niimoodi, et näiteks sellest samast katlast, mis seal ringi käib, tuleb aur välja ja näiteks siin pildi peal on üks tehas. Mis te arvate, mis tehas see on? Mis siin tehakse? Mis siit saab? Mis siit välja tuleb? Üks toode, kindel toode, see on toiduaine. Leib. Ei ole leib. Loomade toidu. Ei ole loomade toidud, see on midagi, mis teie sööte? Kalevipood. Just, nii et mis sa arvad, mis sealt välja tuleb? Kommid ja šokolaadid ja vist isegi küpsised. See on suur tehas, kes toodab šokolaadi ja selleks, et šokolaadi toota, tuleb seda kuumutada. Ja selleks, et kuumutada, on vaja mingit asja.
näiteks mina käisin kooli lõpetamise puhul Soomes ja ma käisin Fatseri tehas. Fatseri tehas, said kommi süüa ja? Jaa. See on põhimõtteliselt sama nagu see, aga natuke suurem vist on see. Jaa. Et siis kui šokolaadi on vaja soojendada, siis šokolaad läheb siit ühest august sisse ja tuleb teisest august välja. Ja samal ajal läheb see aur ühest august sisse ja tuleb teisest välja ja siis ta soojendab seda üles. Vähemalt ühte ma teadsin, et aurset sisse küll käib. Jaa, see võib olla aur, mõnikord on see ka vesi, millega soojendatakse, see võib ka olla mingi muu asi, aga äkki siis see põhimõte on nii, et siin on nagu plaadid ja siis see vedelik voolab siin plaatide vahel. Et need plaate saab siit ära võtta, aga saadan siit koht ringi käima, et siis on näha, milline see välja näeb. Aga siis üks näide elust enesest, et siin Orkla tehases tuleb siis šokolaadi. Ja kui ma läksin tööle filtrisse, siis oli mulle üks esimesi ülesandeid oli niimoodi, et neil on niisugused suured tünnid tehasest, mis on kõik šokolaadi täis, näevad välja nagu seisib. Ja šokolaad nagu on niisugune soe vedel ja tiirleb seal sees. Kas see on väga soe, kas see on kuum või? See on 48 kraadi oli. Nii, kas siit tüdrukud nägid? Kas seda süüa saab praegult? Sa saad, aga ma ei tea, kui maitsev ta on niimoodi kuumalt. Aga saab põhimõtteliselt. Ta on nagu valmis šokolaad. Et kui see masin siin seisma jääks, siis see šokolaad läheks tahkeks ära. Siis ma tean, et siin on üks pluss kindlasti. Hea šokolaadilõhna on igal pool. Jaa, seal on niimoodi, et kui ma sinna lähen, lihtsalt seisan siin ruumis. See lõhna on igal pool. Ja siis kui ma lähen sealt koju pärast, siis ma tunnen kodus ka seda lõhna riiete küljes, nagu see on nii tugev. Ja seal Fatseri tehases oli ka päris tugevast seda sulasšokolaadi tunda. Siis mulle anti ülesande, et neil on vaja sellist tehnilist lahendust, et neil on vaja, et see šokolaad püsiks kogu aeg 48 kraadi. Et mingid sellist sooja sõlme on vaja, et see süsteem toimiks, et ta ei jahtuks maha ja samal ajal, et ta oleks võimalik nagu reguleerida. Siis selline ülesanne oli ja siis ma hakkasin seda lahendama. Kõigepealt tegin sellise joonise. See on nagu, ei pea sellest mitte midagi aru saama, aga see on, tüünid on siin üleval. Mul oli soevesi katlamajast. Mul oli külmaine külmajaamast ja siis kogu selle vahe osa ma nagu pidin siis välja mõtlema. Ja need seesama soojusvaheti, mis seal ringi käib, see on see osa siin. See ja siis see ka. Neid oli 2 tükki. Aga nüüd, et te saaks rohkem aru, milline see välja nägi, siis tegin sellise joonise valmis ja siis oli vaja teha mudel, nagu et 3D-s. Siis tegime sellise 3D mudeli. Et milline ta välja võiks näha. Siis keevitaja võttis selle joonise ette ja hakkas siis seda kokku keevitama. Ja siis see päriselt nägi välja selline, siuke sooja sõlm. Et see soojusvaheti on siin. See on natuke teist värvi, pruuni värvi. Igavaks läheb, jah? Kohe läheb põnevaks. Nii, üks näide. No ma panin natuke tööelust pilte ka. Milline mu kontor on ja kus ma töötan ja mis me teinud oleme. Ja hästi palju on selliseid, hästi palju suuri, näed, siin on ka soojusvaheti. Selliseid seadmestikke. Näed, ja see asi siin, mis see on? Te peaks neid juba teadma. Mis see on? See asi, mis... Gaasi asi. See, aurukatel, täpselt sama, lihtsalt päris elus. Ja just eile ma käisin näiteks sellises kohas. Kas te juustu sööte? Ma ei jõudnud seda siia ettekandele panna. Et sellises kohas käisin. See on Võrus. Oh my god. Need on kõik juustud. Jesus Christ. Hästi palju juuste oli. Liiga palju. Kui see läheb ja need seisavad, need juustud seisavad aasta aega külmkapis niimoodi. Fun fact. See on Valio tehas. sinna pandakse hirtiti see minuti pärast on kõigil suured kõhupaksus. Ja need on suured kambid.
nii. Aga mul on üks asi veel teile. Nii, mis te arvate, mis siin kastas? Šokolaad. Mis te arvate, mis see on? Mingi soojamõõdik. Soojamõõdik või? Kas te nii targad olete? Kuidas ma nii tark Ma oleks küll pakkunud, et see on see kiiruskaamera. aga kui seda saab, ma olen läinud väikesemat ja seda saab vaadata sellest kehatemperatuuri. Nii. Mul oli veel ühe artikli kirjutasin ajalehega. Seda tahtsin ka näidata. Poisid. Ma teeks ühe katse, ma lähen siia. Vaata, see asi läks tööle. Mis te arvate, mis see on? Äkki keegi tahab tulla vaatama, siit on päris põnev vaadata. Ma tean, see on mingi... Ma teadsin, et see on kraadi. Te võite korda mööda tulla Mõtlesin, et see vaatama. on soojamõõdur. Mis te arvate, milline osa on soe, milline on külm? Te võite enda kätte ka võtta. Sinine on kõige külm. Jaa. Tume sinine on kõige jahedam ja hele punane on kõige soojem. Valge on kõige soojem. Siit sai vaadata. Siit sa saad vaadata näiteks, kui... Sinu nina on väga... Kas minu jalad? Valge on kõige soojem. Aga näe, vaata, seal, kus tal on riided seljas, seal on värv hoopis teine, on ju? Kas te märkate seda? Jaa. Märkasin. Mis värvu jalad on? Oota, mis värvi mina olen? Mis värv? Mis värvi mina olen? Väga punane. Väga punane. Ja telefon on kõige punasem vist. Ja käed on. Juuksed. Vaata juuksed. Ja vaata, kas juuksed on. Jaa. Aga juuksed on vaata ainult siit, kus pea on, mida allapoole läheb, seda vähem. Mina? Kui nagu? Sa oled ka päris punane. Oota, ma teen mõlemad. Sinu telefon kõrbeb vist. Jah, kõrbab. Jah, see kõrbab. Teeme nii, et sina võtad ja tee temast. Võta. Oi joo. Sul on siit vist ainult lilla, siit. Jah. Sa oled 37. 36. Sul on siit mingi... Vuntsid on soojad. 7,1. 37. Vuntsid on külma. 7,8 on siin. Äkki palavik? No siin on palav ka tegelikult. Punane. Oranž. Aga umbes 30. Ainult mingi käeooned. sellega on küll äge vaadata inimesi, aga tegelikult miks insenerid seda Ma kasutavad? arvan šokolaadi või muu asja. No sa näeksid jah, et mis temperatuur on, aga tegelikult vaata, kui te vaatate seina peale niimoodi, kus ei ole inimesi, vaatame kuidagi, siis te näete, vaata, kus on nagu sooja lekkekohad. Et vaata, kuskil on näiteks seal lambi juures on hästi soe, on ju. Seal on näha, et vaata, see eraldub sooja täiega, see masin seal. Ta on täiega sooja, kõik plaadid seal üleval on ümber on ka soojad, aga kui me lähme sinna ukse poole, siis ei ole. Samas see lamp jälle on soe, on ju. Ja niimoodi insenerid vaatavad, kus lekib sooja. Näiteks ehituses vaadatakse, vaatame sinna poole ka, näed, seal on midagi hästi sooja. Aga see on see masin jälle, see on see kaamera. Selliseid mõõdikuid on ka, mis ütleb, kas siin läheduses torus või midagi. Ja just seda näitab ka. Kui siin seina taga oleks hästi soe toru, siis seda oleks ka näha. Soja ilma soojuslekke näha ei ole. Sinu terve sinu nägu on kuum. Sa oled täiesti üle. Olen kaugemale, siis on terve keha näha. Matju, sa oled üleni kuum. On keelek. Aga jah, kui mida rohkem riided, seda vähem on kuum, on ju. Nägu on väga kuum. Nii, kui kuum mina olen siis. Nägu. Nägu on ainult silma. Ja käsi on mingi siit. Käed on üldse. Vaata õnd. Ta on põhiliselt Vaata, fotograafil on nii palju riided selles, et... Sa oled üleni. fotograafi see fotokas on ise küll. Fotokas on küll. Siin peaks näha olema, kui sa tegelikult vaatad, siin peaks mõnes kohas peaks olema soojem, mõnes kohas külmem. Vaata kaamerat. Muidu siit on fotograaf. Seal on valge. Vaata kaamerat. Vaata kaamerat. Nii. Kaamera ise ei olegi päris soe. Jaa. Aitäh. See ongi tõenäoliselt, kui siitpoolt on soojem.
nii, aga siis äkki istume korra veel koha peal. Kas keegi jäi veel, tahab veel vaadata, kes ei saanud vaadata? Sa ei saanud vaadata või? Ma ei saanud vaadata. Kas tüdrukud said siin vaadata? Või tahaksite ka natuke testida, vaadata näiteks aknast välja? Siis näete, et aknad on hästi soojad. Miks maja nii kuum? Või siis vaadake seinu kuskil, näiteks laes, kus on maja. Siin toas on nii kuum, ma suren juba. Väikeste lastele tuuakse ehituslahendid puuduvad ülikoolid ja siuksed asjad. Ja see on hästi kallis masin. Ma ei mäleta, see maksis, mis te arvate, palju see maksis? Kus see su veits 100 000 eurot. on vaja veits 300 000 või? 3000. 150. See 3000 on kõige lähemal. Ma arvan, see maksis mingi 5000 või midagi Kus sellist. see su veits Kui ma õigesti mäletan. 5050. 5050. Ei, 5550. Ei, 500 000. Ma teadsin, et see on see, sellepärast, et meil koolis on selline kaamera, mis ka teeb Ma olin seal, ma käisin seal jaanipäeval, seal oli igaks juks ka selline mõõdik. Jah. Kui Aga- kellelgi hakkab halb, et kas on, või kas on üldse. Nii, said ka alustada. Panen siis kinni, kui see läks vist kinni. aga võib vaadata, kui kuum on päike. Ei, see näitab 7000 Siis ta on, ma ei tea, kas ta õigesti näitab. Siis ta ütleb mingi 1000 kraade umbes Nii, sul on küsimus. ja rohkem. Kus sa su veits maha veits? Kus sa su veits? Vets või? Siin koridoris vaatad kuskil. Ma eeldan. Kõige kuumem. Ma ei tegelikult ei tea, kus, aga äkki sealpool kuskil. Nii, aga teeme ühe siukse arvutuse kiirelt, et kas te teadsite, et oma keha soojusega saate te ka tuba soojendada. Et kui teie keha on soe, teie keha on kuskil 36 kraadi ja see kiirgab soojust siia, sest see tuba on jahedam, see tuba on 25. Nii. Ma lugesin, et kui sul ei ole kütet sellest, lugesin eile kriisiraamatust, leidsin, et kõik inimesed võiksid olla ühes toas talvel. Ja. Et iga inimene tekitab sooja. Ja, täpselt see ongi see õige, et iga inimene tekitab sooja ja põhimõtteliselt, kui on inimesi piisavalt palju, siis ei peagi kütma tuba, et see tuba ise läheb nagu piisavalt soojaks. Et energiaühik vatt. Aga selleks on vaja mingi 100 inimest. No aga arvutame selle ära kohe, et on kuskil arvutatud, et üks inimene kiirgab kuskil 100 vatti sooja ja siuke suurusjärk on ka, et üks ruutmeeter, meeter korda meeter, selle jaoks ongi vaja 100 vatti sooja. Et me võime teha näiteks arvutuse, et see ruum siin, et mitu inimest oleks vaja, et see oleks soe ilma selleta, et me kütaks. 20 ma arvan. Me peaks selleks ära mõõtma selle. Ja Kas keegi tahab tulla vabatahtlik ja lugeda näiteks sammudega ära? tehke samm Siiani nagu meetrine samm, siuke suur samm. väga suur. Ma loen sealt sinnani. Nii suured umbes. Kuus või? Ma saan mingi 6 pool. No teeme 6. 6 veerand. 7. 6 pool. 7 sinnapoole. Ukseni on 6 pool. Teeme 6, et siis on lihtsam arvutada. See uks on natuke seal kaugemal. 6 ja 7. 7 sinna. 6 meetrit. See teine valget töötab paremini. Teine. 8 on. 7. Sul oli nagu, sul ei lugenud lõpus toole. 6, 7, Vaata 8. 8. olid lõpus ka. Mingi 7 või 8. Kas see oli 7 või 8 oli sinna? Umbes 7. Umbes 7. Ma ütleks silma järgi, et 7 vist rohkem. Jah. Nii, pikkus. 7. Kas keegi teab, kuidas me saame nüüd pindala teada? Selle ruumi põhjapindala. 14. Ei, korrutame 6 ja 7. Korrutame 7 korda. Väga hea. Ja palju see tuleb? 42. 42. 42 ruutmeetrit siis on. Nii. 42 inimest. Just. Aga põrandast rohkem ei tea seda.
see on nagu siuke standardne tuba, ma arvan, siuke väikse kõrgusega, et kui on 42 ruutu ja iga ruudu jaoks on vaja 100 vatti ja iga inimene annabki 100 vatti, siis meil on vaja järelikult 42 inimest siia, et palju meid praegu siin on? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14. Neid on juba rohkem. 18. 18. Nii et meid on vaja siis sama palju veel kui praegu ja natuke pealegi. Et siis oleks, kuigi suvel on nagu see vastupidi, et siis hakkab hästi palav, aga talvel näiteks, kui meid oleks siin 2 korda rohkem kui praegu, siis me ei peaks seda ruumi üldse tütma. Mis 2 korda rohkem? Sest et meid on praegu kuskil suurusjärk 20 siin ja 42 on vaja. Ja siin on siis näha, et inimene kiirgab sooja kõige rohkem peast, siin aju töötab kogu aeg ja see eraldab sooja kõige rohkem ja pluss siis siit rindkere ja siin, kus on nagu kõige rohkem pinda. Et nägite ka kaamerast, et pea ja nägu olid hästi soojad alati. Ja tuba saab soojemaks siis, kui inimesed on, mida suuremad nad on. Et kui teil on ülekaalulised sõbrad tulevad küll, siis nad eraldavad rohkem sooja. Või kui nad on palavikus haiged, siis nad eraldavad ka rohkem sooja. Ja kõik on palavikus haiged, eraldavad ka väga palju. Koerad, ja kindlasti ja. Meil on tavaline, kui meil on juba väga ohtlik palavik. Nii, ma teen... Kui terve TalTech tuleks siia, siis oleks tuba juba ammu soe. Nii, mis te arvate, kui te läheks selle keedupotiga Mount Everesti tippu ja paneks selle keema? Mis te arvate, kas ta keeb samal temperatuuril nagu siin toas? Ei. Külmaks. Kui toas hakkab keema, millal vesi hakkab keema, kui me siin 100 kraadi juures, nii. Mis te arvate, mis kraadi juures seal hakkab keema? Mingi 1000. Ei, vastupidi. Vähem, mingi 20. Vähem küll, aga mitte päris 20. 30. Kuskil 70-80 kraadi. Et see on siis sellest, et see on puhtalt soojusenergeetika, et see on rõhkude vahe. Siin on õhurõhk nii nagu praegu on, aga seal üleval on õhurõhk on madalam ja siis keemistemperatuur kohe muutub. Nii et seal te saate juba 70-80 kraadi juures veel keema. Ja sellepärast, et mul juhtus niimoodi, et nagu ma tegin eelmise nädala neljapäeval ise süüa, ja mulle läks keebvesi jala peale. Keebvesi või? Jaa. Siis oli ju päris valus. Jaa. Nii, mis te arvate, kui tõmbate tikku, et siis sinna tuleb see leek või küünal põleb seal leek, et mis te arvate, mis temperatuuriga see on? Peab mõõtma. No peab, aga kui te saaks pakkuda, mis te arvate? Lihtsalt huvi pärast. Isegi kui valesti pakute, ei ole hullu. Mitu kraadi? Kui vesi keeb 100 kraadi juures, mitu kraadi? 70. Ma ütlen teile, et see on rohkem kui 100 kraadi, aga et mis te arvate, kui palju? 120. 200. No, head pakkumised. 150. 504. Isegi rohkem. Tegelikult see oleneb, kus sa mõõdad. Et kõige kuumem tipp on siin, vaata, kui te näpuga ka üle leegi lasete, siis kui te vastavalt siit küünla kohalt teete, siis ei olegi nii hull, aga kui te näpu hoiate siin teravas otsas, see on hästi kuum. Ja siis leegil ongi, et mida otsa poole, seda kuumem on temperatuur. Et need temperatuurid on päris kõrged. Vaatame kohe, näe. Siin on 800 kraadi. Siin on 1000 ja kõige tipus on 1400 kraadi. Aga küünaleek on nii väike, et te lihtsalt ei tunne seda. Aga kui see näiteks siin, selle sees, siin on ka põhimõtteliselt üks hästi suur küünaleek. See on põleti ja siin on leek on niimoodi siin. Siis see on ka 1400 kraadi on siin otsas. See on liiga palju. See on päris palju, jah. Hoomamatult palju on. Nii, huvitav küsimus. Materjalidel on siis võime sooja eraldada või tähendab sooja edasi kanda. Ehk siis mida parem soojusjuhtivus on, seda paremini annab sooja edasi. Et näiteks kui ma panen pudeli vastu ahju seina versus ma panen metalli vastu ahju seina, et siis üks materjal juhib seda paremini. Et mis te arvate, kui te võrdleksite metalli ja klaasi, et kumb juhib sooja hästi edasi ja kumb just vastupidi takistab? Klaas takistab. Rääkisime eelmisest. No võt, näed, ma kordan. Et metall juhib väga hästi
ja klaas vastupidi hästi halvasti, selleks kasutataksegi klaasi nagu akendes, et ta ei juhi sooja välja. Selline huvitav fakt. Aga teeme ühe katse. Kas meil on seda keedu ja tassi? See oli mulle või? Jah. Mis katse see on? Ma kohe räägin teile. Teeme siukse katse, näe, siin on 2 toru üksteise kõrval. Ja ma rääkisin enne soojusjuhtivusest, et üks juhib paremini sooja. Et siin on roostevaba teras ja siin on vask. See pruun on vask. Need on mõlemad metallid, aga lihtsalt erinevad. Nii, mis te arvate, kumb juhib paremini sooja? Roostevaba. Aga ma ütlen teile vihjeks, et vaske kasutatakse näiteks juhtmetes ja kaablites just selleks, et ta eraldaks elektrit. Aga ta läheb samamoodi soojaks, et tegelikult on nii, et vask... Ma arvan, et vask isegi. Arvasingi, et see on toru sees. Ja no see mõttes, nad on, vaata sinna ma jõuan, et kui me praegu seda konstruktsiooni ei vaata, vaatame lihtsalt materjale, siis vask juhib paremini elektrit või seda sooja, no mõlemat. See on paremini efektiivsam sellest. Aga nüüd vaadake need, kas te näete, mis on lisaks materjalile veel erinev? Auks on ühes. Jaa. Aga nüüd saab varsti läbi ka. Siit sa näed läbi, see on auk sees. Ta on lihtsalt toru vasel. Aga roostevabal terasel on mõlemad otsad on kinni keevitatud. Ja siis siia on veel seda tehtud, et siin sees on vaakum ja siin on üks hästi väike tilk vett pandud. Et mis te arvate nüüd? Tilk võib ära ka aurutse. Ta ei saa, sest see on igalt poolt kinni. Ja seal läheb aurustama, siis pärast see sõnaks saasi. Ja, aga ta siit välja ei tule, ta aurustub siin sees. Nii et nüüd, mis te arvate, kui ma paneme need kuuma vette, kumb juhib paremini sooja? Kas see... Vask. Ikkagi vask või? Kuigi vasel on augud siin ja sellel ei ole. Aga me saame teada kohe. Siis kui me saame kuuma... Vaatame. Te võite neid katsuda, ma saan seekord siit poolt. Te võite lihtsalt vaadata ja ennustada, kumb siis läheb kiiremini soojaks. Mul oli üks slaid veel kuskil, ei vaja vaatama. Nii kaua saame seda rääkida. Kui te kodus... Kas te olete energiasäästlik, kui te kodus asju teete? Jah. Kas te keedate ise vett? Kuidas te teete seda? Kas te panete kannu täiesti täis või panete nii palju, kui teil vaja on? Nii palju, kui seda vaja. See on õige, sest osad inimesed panevad kannu täiesti täis, siis panevad selle keema ja siis kasutavad ainult ühe tassi ära sealt. Et see on täielik energia raiskamine. Ja ülejäänud valavad ära. No see oleks veel eriti hull, kui ülejäänud ära veel valavad. Või siis lihtsalt jahtub maha ja järgmine kord kasutavad. Aga ma tegin ühe arvutuse, et kui iga päev juua üks tass teed ja kui sa iga päev keedaksid terve kannutäie vett selle jaoks 1,5 liitrit ilma ja kasutaksid ainult ühe tassi, et kui palju sa raiskad raha? Mis te arvate? Nagu aasta peale, kui palju raiskab raha? Ma ei tea. Siis see... Oleneb, kui palju vee kulub. No, ei tea ju täpselt, kui palju kuluks veeks raha. No me teame, et siin on 1,7 liitrit on kannus ja tassi sisse läheb kuskil 0,25 liitrit. Aga siin me peame korrutama esiteks 4 tassi võrdub juba 1 liiter. See on 20. See on põhimõtteliselt see ülejäänud osa, mis teil jääb kasutamata. No, me ei pea seda praegu täpselt arvutama, lihtsalt pakkuge, mis te arvate, kui palju... Ma juba võib-olla tean. 500 umbes. Natuke vähem. See oleneb ka, mis elektri hinnaga arvestada muidu. 400. Vähem. See tegelikult on... Oleneb ja, mis elektri hinnaga, aga ma arvutasin universaalhinnaga, mis oli 150 eurot megavatt. Ja siis tuli, et aasta peale, kui iga päev teha teed terve kannu, siis sa raiskad kuskil 5 eurot aastas.
see tundub võib-olla väike summa, aga samas kui iga asjaga sa kodus nii teed, siis see 5 eurot tuleb siit ja sealt ja lõpuks see summa on päris suur. Et siis kui sa juba mingi 100 kord hakkad... Ja kui sa teed mitu korda päevas näiteks, siis on veel rohkem. 2 korda päevas. Ja päevi on mingi aastas 360. Ja. Kui te lähete toast ära, kas te kustutate tuled ära? Ja ikka muidugi. Kui sa mustad ära. Ta töötab kodus. Ema töötab ka nüüd. See on üks tüüpiline asi, mis tehakse, et unustatakse tuli põlema. See ka jälle ei võta nagu sadu eurosid, ei maksa see. See on lihtsalt nagu... Eile mingi 3-4 tundiks ära ja siis kõik arved on üleval. Ta ei ütle ka, et ära läheb. Ma ise vahepeal kustutan ära. No väga peabki kustutama, kui kasutult midagi töötab. Evad näitada pole sul. Siis teine asi, mida saab teha, et kui panna need pesumasinad käima, siis need võiks panna ööseks käima. Kas te panete ööseks? Jaa. Väga tubli. Öösel on nii odav. Jaa. Ja siis on hea, ei kuule seda müra ka. Siis päeval ei pea tegema, aga me tavaliselt on niimoodi, et me laupäeval paneme kõik pessu. Me peame päeval ka pesema. Mõistlik on alati ajastada ööseks, mitte panna hommikul siis, kui on kõige suurem tarbimine. Hommikul kell 7 ja 8 kõik ärkavad, panevad kõik oma veekannad tööle. Ja siis on hästi suur tarbimine taas. Hind on hästi euro. Ja siis on elektrihind on kallis. Siis arvutid ja telekad, et kui te ei kasuta, siis tasuks alati kinni panna. Et see ka kulutab ikkagi energiat ja akut, kui nad lihtsalt kasutult töötavad. Ja kui te hambaid pesete, kas te siis vee panete kinni või lasete joosta? Panen kinni. Väga tublid, sest osad inimesed ikkagi jätavad selle jooksma. Mina väiksena jätsin. Siis ta ei pea mitu korda seda kraani katsuma võib-olla. Aga kui see on katsuma siis sama raske kui mingi, ma ei tea, 100 kilogrammis asjatus. No mõnikord tundub, et on. Sest on inimesi, kes seda nagu ei tee. Kuigi tundub, et vähe juba. Aga duši on samamoodi, kui näiteks šampooni panete. Kas siis duši jookseb või jookse? Ei jookse. No võt. See on kõik energiasääst. See on veesääst ja sooja energiasääst ka. Et kui te seda teete iga päev, siis tohite ikkagi aasta lõikes midagi kokku. Nii, aga siis... Teeme katse. Ootame, kuni tuleb see sooja veetass. Natukene on vaja oodata. Jaa, ei ole hullu. Kas teil külm pole? Ei, mul on just palav. Mul on üks asi veel, mida ma saan näidata. Mis see on? See on mingi päev. Me rääksime energiasäästust siin. Raha. Nii, mis te arvate? Ma arvan, te ei arva seda ära, mis see on, aga... See on mootor. Ma tean küll, ma vist tean. Oota, ma lähevad kuulata. See on jälle üks väike mudel. See on selline... Mis need on? Need on mündid, sellised mängumündid. Kas neid on vaja sellel? See on tegelikult üks soojusenergeetiline seade, mis on tehtud rahakassaks. Nagu ta näeb välja nagu rahakassa ja siia saadki selle raha panna. Paneme. Te võite panna, aga see vist on kille sees, et tuleb ära. Aga mis te arvate, ma arvan, see on hästi raske, aga see pütt ise on nagu soojusenergeetiline seade. Aga kas see tuleb välja pärast see? Kusjuures ma ei tea, kuidas see gaas lahti käib, aga siin on äkki kruvikeerajaga saab seda pärast lahti. Ja siis seda ma raha jagada. Selle rahas. See gaas käib siit lahti, aga ma ei tea, kuidas. Võin proovida. See on raske. No, ei tea. Siin on see väikene asi. Raha taga välja ikka saab. Jaa, Saab, aga siit on vaja mingi asi. mingi kruvikeerajaga saab seda lahti. Aga ma näitan, mis see on. Äkki mõned tahavad ka panna. Otsa. O tea vist. Pani veidi jäämas üks minut. Okei. Ärge kõike panna, mina tahan ka pidule välja. 2 tükki oli. Ja 2 tükki oli, miks siis kõik sisse valite? Te võite näidata.
see saab lahti, kui mul oleks mingi väike kruvikeeraja. Mul on. Kruvikeeraja kaasas. Kruvikeeraja. Vaheti. Nii, siin on aurukatel. Ma ei tea, et sa võid olla minu. See on minu. Mis siit välja tuli? Kes mäletab? See aur. Aur, jah. Aur tuleb välja, läheb siia soojusvahetisse. Šokolaad tuleb ka kuskil. Jaa, šokolaad on siin pool. Nii, paneme. Tuleb välja kuum šokolaad. Tuleb välja. Nii. Mis te arvate, mis siin saab? Aur tuleb, ta annab oma sooja siin ära, mis siit välja tuleb? Kas aur jääb auruks või ta muutub? Mis te arvate? Pakkuge lihtsalt. Ma täpselt ise pole. Igatahes aur tuleb, ta on sellises gaasilises olekus, selline nagu veekirjukannus tuleb. Ja ta läheb siia soojusvahetisse, annab oma sooja ära, siis ta tuleb välja ja siis ta enam auru kujul ei ole, siis ta on vee kujul tagasi. Ta kondenseerub siin maha, ehk siis siin tekib kondensaat. Kondensaat. Ja mis sealt välja tuleb? Ta ongi nagu vedelikul kujul, nagu kuum vesi ja see kondensaat läheb siia katlasse tagasi. Ja siis siin kohas on tavaliselt Teeme katse. kondensaadi eraldaja ja see ongi see sinine asi. See eraldab siis kondensaadi aurust ära. See teekaan jõudis kohale. Jaa, teeme katse. See katsumisest on päris soojus. Seda on siin näha. Ma pean näha. Seda on auru. Panen ka juba. Läksid. Ma ei tea, kuidas. Ma ise tegin nii ja siis nad läksid. Kuidas? Kõik tuli ühe korraga välja. What the hell? Ma ise panin nii ja siis nii tulid välja. Vaadake kanal. Ärge ära veel sisse pane. Nii, katse käib. Siin lihtsalt tuleb nüüd mingi hetk testida, kumb läheb kuumaks. Et mis te pakkusite, siis kumb läheb esimesena kuumaks? Kas see vasest? Vasest läheb kuumaks? Nad on praegu mõlemad ühtlaselt soojad veel. Ära tisse. Ma ütlen siis, kui... Teine nagu teine. Noore. Aga teistpidi. Päris soe on siin õhuruum ka, nii et siis see erinevus tuleb päris hilja välja. Proovi uuesti. Proovi uuesti. See sul on lõõd. Ma sain endale raha, mingi Hiina raha. Võite vaikselt tulla siin ükshaaval katsuma, äkki siit alustame, et te olete lähemal. Ma ei taha elu raskida. Maria. Tüdrukud, tulge katsuge, mis te arvate, kumb esimesena kuumaks läks? Nüüd on juba tunda ka natuke. Raske. Üks haane, siin on kuum vesi siis. Ma sain Siit ülevalt. Võrdle neid. Kumb on kuumem? See läks kuumemaks. Peaaegu. See võib korraks välja siit tuues kohe. Mina sain nüüd rikkaks, mul on 1 euro. See on veel soe, ta ei ole. Ma ju rikas maal. Ehk siis me praegu natuke lollitasime seda, et kuigi vask juhib palju paremini sooja, siis ta läks aeglasemalt, sellepärast et roostevaba teras oli kinni keevitatud ja seal oli vaakum sees. Roostevaba teras. Ta võib päris kuumaks minna Mul juba. pole üldse kuum. See ei olegi, aga katsu roostevaba. Kahe kätte mõnes. Ma ei ole saanud seda. Korras panin ja Ma teen kohe ära. Lõpuks läheb see vask ka kuumaks, aga tal võtab lihtsalt palju kauem aega. Tallinna Reaalkoolis. Koolis sa käisid? Koolis sa käid korra?
see läks kohe. Kuigi ta juhib kehvemini sooja materjalina. Ehk siis see õppetund on see, et me saame nagu trikitada. Tallinna Reaalkool, Tallinna 2 kool. Aga ma ei tea, minu poolt vist kõik ka. Sul võiks siin silt olemas. Ma ei ole kaasa. Ma ei ole saamas. Kas teil on mingeid küsimusi? Ei ole. Kõik on selge või? Jah, kõik on selge. Siin on päris. Teeme siis suur... Aga mul on ikkagi üks küsimus. Kas vaakum juhib paremini siis soojust? Praegu juhtus paremini ja siis seal vaakumi sees oli üks veetilk ja siis see veetilk hakkas aurustuma ja kondenseerima.